byrja leikinn með því að halda boltanum nær allan tíman. Þá var það samt Ragnar Margeirsson sem skoraði fyrsta markið fyrir Keflvíkinga. Hann fékk boltan fyrir markið frá Ragnari Steinarssyni hérna á kantinum. Inn í markteig og þar Ragnar einn á ferð og það þýði lítið fyrir varnarmenn að benda. Hér að Greta Steindórsson sem gefur á Lasorik og hann ætlar sér að fara hér alla leið, kominn alveg inn í og það Ragnar Margeirsson sem svo óheppin að sópa hreinlega undan honum fótunum. Vítaspyrna á Keflavík og það Kristófer Sigurgeirsson sem býr sig undir að taka spyrnuna. Örugt mark og Breiðablik hefur jafnað 1-1 í Kópavoginum. Breiðablismenn héldu áfram að sækja og Keflvíkingar náðu skyndisóknum í staðinn. Hér eru það Breiðablismenn sem eru komnir með knöttinn upp við vítateig og það þéttingsfast skot utan að kanti en það fer rétt framhjá. Og hér eru Breiðablismenn að ræða eins og stundum áður við dómaran og á meðan leggja Keflvíkingar einfaldlega stað í eina af sínum skyndisóknum. Það Gunnar Oddsson sem fær boltan aftur eftir samstuð og óheppin að skora ekki þarna hann í gullnu tækifæri. Og fleira gerist ekki markvert í fyrri hálfleik annað en að Blikar sóttu og Keflvíkingar beittu skyndisóknum ekkert mark 1-1 í hálfleik. Og hér eru Blikar hreinlega steinsofandi á verðinum þegar að Tanasic tekur þessa aukaspyrnu sendir á Gunnar Oddsson, fær knöttinn aftur og rennir honum síðan á Ólafór Magnússon sem kasta sér á eftir honum og nær að koma honum í hornið. Staðan honum 2-1 fyrir Keflavík. Hér eiga Blikar aukaspyrnu, boltinn berst út og há sending fyrir og þar einn á ferð, Lasorik einn á ferð og sending hans eða skot hans fer rétt yfir markið. Hér kemst Ragnar Margeirsson í gegnum vörn Breiðabliks og kominn alveg inn í vítateiginn, rennir fyrir og þar reynir Georg Birgisson að skjóta og síðan annar Keflvíkingur, Óli Þór Magnússon, en ekki gekk þetta upp í þetta skipti. Gunnar Oddsson með hotspyrnu, boltinn fyrir, Guðmundur Hreiðarsson missir hann frá sér, sendingin inn í og Guðmundur í darraða dansi við að reyna að halda knettinum og það tekst að lokum. Enn einn hotspyrnan og í þetta skipti þá taka hann stutt og sendingin kemur hátt fyrir og þar Georg Birgisson alveg út við endamörk, sendir boltan inn af, skallar boltan inn af marki og Ragnar Margeirsson potar í boltan, hvort hann gerði það fyrir framan eða aftan línuna, get ég ekki dæmt héðan, en Georg Birgisson á allan heiður af þessu marki. 3-1 fyrir Keflavík og fleira gerðist ekki í þessum leik. Keflavík bar sigurorð á Breiðablik 3-1 í Kópavogi.